Янһүрәт Башкортизation YouTube каналы өчен Шамил Амангилдиндин матди ярдәме менән башкорт теленә тәрҗемә ителде. Рольләрдә укынулар: Динара Шаһидинова, Шамил Амангилдин. Электрошок. Ышан миңа, һине ысын ир-егет кәрәк. Ие, әмма мөмкин Pas question de finir comme maman avec un loser et de rester dans ce Мине toit. яклай алган Je verrai шәп bien кенә avec бер un grand егет менән musclé qui танышырга protège. теләйем. Һине өлкәнрәк ир-егет кәрәк. О, trop comme күптән үк түгел. Кыскасы әйткәндә, миңа бер каһарман Je suis un кирәк. Сәлам Мадди. Хәлләр нисек? Шәриф? Мадди, бер нәмә һорарга теләгәнем. Эй, егет! Минем тостер икмәкте көйдерә башланы. Көдетә алмассыңмы? Һау булыгыз, мисс Мади. Һау бул, Ники. Калай көмелле. Шәриф, һез калай нескә күңелле. Мадди, нескә күңелле кеше менән күрешергә теләһеңме? Минем тостер икмәкте көйдерә башланы. Исән ишәк. Әгәр бер көн бөртеге яратам диһә, һиңа бар сүллекте килтерәсәк. Şəf. Ey Şerif, һинең маяктар бер якта гына. О, моторым. Миңа бер каһарман кирәк. Мей. Электрошок. Электрошок һеҙҙә ҡотҡарасаҡ. Электрошок һәр ваҡыт ярҙамға әҙер. Һинең ҡаһарманың бында, Мади. Был ҡала миңә мохтаҗ. Ярҙам итегеҙ! Ярҙам итегеҙ! Электрошок һеҙҙе ҡотҡарасаҡ. Башҡа бер ҡасан да, береһен дә ҡотҡармайым. Oh la la la.
Min bunu eşley avam. Min bunu eşley avam. Inde bir kahraman bulağımda küretesek. Yardım et Ege. Yardım et. Yardım et Ege. Yardım. Yardım. Gel Ege. Yardım et Ege. Bizim kava hücum edildi. Kök davul kavanı yemirdi. Şu iferge karagız. Bak. Et regardez, c'était Buck. Hey bak, in bir de kavanı yemirdin. C'est les gros nazes. Hey karagız, bu elektri aviyat. Sen o bundakiler. Araignée Gipsy, monte à la gouttière. Tiens, voilà la fille, Gipsy tombe par terre. Mais, Karagız. O manvaya menen iyik maşinaһын tuqtatdı. Buck, ça va? Bak, o'zingni nesi to'yaһың? O Maji. O, mening qahramonim. Bir yıl o'tkaz. Bak, Buck. ey, Oh, bak, Buck, hin tu meni m'écoutes? tinglayһыңмы? Qu'est-ce qu'il y a, Yine bébé? buldu. Эш шунда. Минем һөйөклем La bouffe, les өй courses, эшләрен la эшләргә, lessive, le ашарга, ménage. бешерергә, Et pour азык-түлек qu'on ait алырга, tout, je dois кер passer toute la юырга vaisselle à la һич main. ярдәм Ça итмәй. électronaze, Өстәвенә, n'est même pas һавы capable de changer un табаларга fusible. юырга Ah, тиешмен. j'aurais mieux fait Ә d'écouter һин миңа maman. бер Elle тапкыр s'était ярдәм avec un итмәдең. blaireau, mais lui, il est Электр riche au хатлагасын moins. әлегә тиклем Quand je төзәтмәдең. pense que Sheriff Мистер m'a dragué Электрошок, pendant des années. берәймәгә Shock.